Hwnkhe chwla bwsa rwngwi nangya. Ringgan. Khatung kha de? Nwng rignai manmani khatungjak kha de? Khatung kha? Phaidi, phaidi, norok phaidi. Hachal no hachal hiya, satung no satung hiya. Kaitor nokno chuba wano, kaitor chuba kha. Chwng ibo nugwi chwng aro center o para juda juda ni oro Mandai, Mulung, Khurpia, khe Joynagar, chwng center kaisa khaiwi chwng chini prayer tongo. Tarik fasting prayer 24 ghonta suri bo bagwi a prayer bai yagulo chwng kok rok chaplaiwi salaiwi chini joto dopha rok chini birman nangjak rokno chwng chubalainai hinwi chini aro tongo, chwngno twi twi media rijak bo YouTube o naiwi chwngno hai hai chini dopha wngwi tongo hinwi chwngno sawi chwngno nugwi chwng chubanani hinwi je chukwi chwng chuba laijaknai hinwi. Aibo bek khaitwi wngsinai. Tini hin tini bo mungsa bera de suba di nini thani yapharo nwng se yaphang nwng se kuchuk nini jari se chwng Nazareth Jisu ni mungbai Apha Kaitor ni thani se san.